Buya kegima ne chingaki chingiya omwanchi omorigeri ande onsi asore ngokwarekania gocha ase omoroberi bw'oborori bw'obobui buna botambe buna enare ere. Oyo nomoroberi okonyara koba kogotoreta chifamiri amo twanyara koba tokorigereria obogima bw'omonto anene mono ng'aki anyarete koba kagoetera ebitango gose emechando eria anyarete koba gakonyora na goika bono iga agenderete gotigara ase okwegena kwaye ng'a rero noche ng'a ninde nomogeni iga iga ase estudio yaito oyio orache konyara koba kagotomanyia amange igoro y'orogendo rwaye rw'okwegena ane mono ase omoroberi oyo iga bw'oborori bw'obobui Buna togochia konyara koba togosanga amo nere korwa bono iga goika omoerio, magokoro bono ng'aki buya kegima. Ee, nogani nagani otomanye erieta erinde omorigereria otorigete naye akomanya ng'a ng'o oyo tokonyara koba togosanga nere, naende ng'ai aruete korwa. Mh. Yeso abakunche ase amarieta nkorokwa Roda, gondo nyiboire Sauti Mogirango ase akorokwa ekenyoro gekorokwa Omware Monianku. Nkagenda enka yane aaria Bomachoge, Ekero nachia ororo, nkachia gwekorana inche na omokungu onde ororo omong'ina na omong'ina bw'enka. Lakini Yeso Omwana o Nyasae, gakonyora omwaka elifu mbili na tisa, chitariki chiarenge ikomi na isano amo omotienyi o gatano, nario nyaigwete ring'ana eri riogotooreka. Ebuku yare gokwana ase egetabu kia Abarumi ikomi kianda ng'a omonto gakoorokia amang'ana aya abobisi, Na omonwa oye onyore okwaberwa. Naigwete ring'ana eri rikambera rikiina asende, nkaorokia amang'ana ane na Egetabu ki'Abarumi, Romans, Ikomi kianda. Ikomi kianda. Nari naigwete ring'ana ng'a riare gokwana, ng'a omonto gakoorokia nomonwa oye, onyore okwaberwa. Nkaorokia amang'ana ane nare gokora ching'encho chiane chia bobisi, obotomani, oboibi, kogenda ase abanyamesira, omogaka nachierete. Nkamo, nkamochaya, nteba ng'a bono oyo iga taisaini, nkana korigia abagaaka b'abande. Riakima goikera gabu kero ngoragotenenia asinini, torairana gaika ase kwanyete koba gokoiborwa South Mugirango. Gwateba ng'a kwaiboretwe South Mugirango, ekoiboretwe ase efamiri yang'o naende aye nomwana okare ngore ase efamiri eye iga? Naiboretwe South Mugirango ase tata okorokwa Obachi na mama Sibia Nyamokami, aka naende nkaiborwa onde omwana okabere ase enka ya mama na Ase tata. efamiri ore omwana okabere. Bono gaiga ng'ai ochakerete amasomo gose engaki ekonyora masomo otarachaka? Monianku nao nasomete ngeka kerasi isato, ase eng'encho y'ebibe biane nkaenda nkabasa, ngatigera esukuru inche nchera ngeka kerasi isato ngatigera esukuru nchera nkaenda nkabasa. Ekerasi isato? Okay, igo omorigereria nogento kobwatia omogano oyio ng'a nigo anyarete koba kagoika ekerasi keria kia isato, Ainyore ng'a emiaka eria y'amaiga okonyora ng'a abanto bakoenda esukuru na abanto abanene tekoreng'ana ng'a nemiaka eye iga, ndake nabo orakumie ng'a omwana o class three ng'aki akonyara koba gakobasa. Ngaki eria nigo bare koenda esukuru bare abanto abanene. Naboigo ekero kwanyara koba kogoika class isato okaenda bwogo, okabera egeka keng'ana ng'aki gose noore mpaka bono Naberete iga. ororo, omwana achiete ororo, ekero namenya ororo naminyete naigwete abana batano. Ekero ring'ana riria rikonyora nanyorire abana batano. Abana batano. Naboigo ekero ochiete bwogo emiaka erenga kwabwate? Nabwate emiaka kumi na ene. Emiaka ikomi na ene. Ekwarenge eclass isato engaki eyio. Bono kwanyorire abana batano iga iga ase efamiri eye iga, ng'aki efamiri yago nka iga iga tata omino mama omino bare goteba because kwanyara koba kogotiga esukuru gwachire bwogo. Mama mbambwateti, nkabatebia naikire gocha. Mama nabe tata nasirete, mama ombwateti gocha bwane akanteba nai nkabatebia ng'a naikire gocha bwane. Bagantiga ororo rende, nonya nanyora abana abwo batano. Abana bamino gose omwana omino omonene ere ng'aki anyarete koba gakotebia gose aba abake bare konyara koba kobwatia korwa magega? Iga antebetie ng'a aye kwabeire omosinyo genda bwoa gose gwachire nomosinyo ekero omomura ominto nachete esukuru ere, agantebia igo onde omosinyo. Rende inche nkamwanga ekiagera ontebirie ring'ana ribe ng'a ande omosinyo. Nkabera abwo bwane. Igo omomura orenge omonene ase efamiri yago, aye omoiseke nigo kwarenge oyo okabere. Bono ekero gwachire bwogo kwanyare koba gokobera ase emiaka eye iga, ande ake obogima iga iga ekero kwabochagete kore omwana omoke, ng'aki okoreng'anania obogima ekero omonto achakire kare omwana omoke nabo kayachakire riria aikire emiaka eria yogoansa obogima. Ekero naigete rende ng'aigete nkaba amatuko make nkaba morito nkaibora omwana omotangi. Bono rende ngachaka obogima bw'omokungu, nkamenya enka eyio, lakini ekero naika omwaka oyo ng'akwane elifu mbili na tisa, 2009. tariki chiaenge ikomi na isano amo omotienyi o gatano, Chinsa, ndakaigwa ring'ana eri chinsa gochakera ereseni yare gokwana ekanisa yane ng'a emiomo esikwe, ebirarero bisikwe. Ka ring'ana riria mbera nkaboria igo naki, lakini ngochia gosoma nyora ng'a ereseni nabo egokwana amang'ana are igo. Nkanyora ng'a nonye inde ekanisa aya tindi buya, nigo onde omonyabibe. Nkaorokia amang'ana ane abobisi, abasomba be studio, nkaorokia amang'ana ane arenge amakong'u, amang'ana ya obotomani, amang'ana ya oboibi, amang'ana ya okoenda ase abanyamisira. Nigo ngochiera ekia ase abanyamisira, bono nkogenda ng'a egere bang'itere omogaka oyo, egere ngocha nacha nka botuko buna ntagete, na ebibe biane biare kogera ng'a ng'ite omogaka oyo one. Yeso Omwana o Nyasae gakombwata namang'ana ayio, lakini konde ngokora amang'ana ayio, ngotara obotayayi obwo bwane, ekero naika rituko eri naigwete ring'ana erio, naende egento nkoboria omogaka oyo igo nkomoita iga, tachi kona komboria ase nkorwa, eki nakio gianchandete sana. Ase eng'encho nigo are gokoboria Ee, naki ogocha akobua naki bono naki konyorire. mwachiombe ntwabwate tware gokama, gakomboria naigwe bobe, narora ng'aki are gokondora abakungu bakwereire ng'a bare buya, oi ba- bagosoa nka buna batagete. Lakini ne ring'ana eri rikambera amang'ana amaye, akambera omosangano omuya ng'a gaki are gokwana are koigwa buya. Lakini Yeso Omwana o Nyasae, esimba ya Yuda, nakonyora ande igo gokora amang'ana ayio, na omonyakanisa ande ngokora emeremo ya Nyasae ase ekanisa, naende Ekero tokoratigara ase ensemo eye y'okogania goita omogaka oo, aiga gwatotebirie ng'a kwanyora kwanyorire abana, ande ake abana barabwo mbare kogosuia ase eng'encho omwana kare ase enka Abana natakire bande. arugerwe mapema, inanyare koba gakoragera anywe abakora omogaka banyare koba bagokora ase amoko y'omoibori barabwo mbare konyara koba bakoba egetango. Onaye narenge omokungu omong'aini, onarenge omonyabibe omong'aini, omanyete ng'a kende engiya ondache koborigwa osaregete omochie, ongokora iga, lakini nakora amang'ana ayio ekero omogaka oyo ataiyo. Nagenda nonya na abana bane abang'aini ng'a nachire, na omogaka one ngomong'aina narenge ng'a mama nomorwaire okare. Ngoika ororo na naripoti oo, narua ororo, nagenda ase obotayayi bwane. Natayete mbwate abanto abanene, ngokora amang'ana ayio. Lakini riria Nyasae gakombwata, nanchete nomobende abasomba ba Nyasae. Nkaorokia amang'ana ayio abobisi onsi pi, nonya na abana bane nabarangeretie nkabatebia, Yeso ontoririe, onyorire nde omonyabibe, Nonya noboibi nabwate nare koiborwa nkaibora omong'ina gete chibesa, korwa ebag kang'ebe esuguri yaye nako tokorusuneka echiro nkabekera amagoro igoro, epasa nere abegete chibesa rende amanyete omonyabiasara ominto na nkarusia chibesa chiria nkabisa, gatogoika ase etago koika chibesa echi imoe chikabora. Gakambwata akambeka echela, nkarora lakini tinaitaba, lakini ekero Yeso antoria nari naitabete nkairania chibesa echio. Igo chibesa nkwanyete kogokomoiraneria. Ee, nairanetie. Bono gaiga ekero ogototebia ng'a ngwas ngosoka kwarenge korwa ase enyiomo yao, aiga ekware kogenda chitaoni gose? Ee, ngosonga nare gocha, nakora obotomani bwane, Naende nagenda, lakini nabo ndache, naende ngoika mambia narenge omonto okoi omo omo omonyabibe omong'aini, nasoa mambia ekanisa, nachaka gotera amatera bateba Roda akorwa ase atambe, lakini agoikera ekanisa mambia. Lakini mbakomanya ng'a ng'ai okorwa. Mbakomanya ng'a narue enka yane nonye nkabua one omogaka oito akaiyo gakare ase omong'ina omonene, inche bono onde abwo nkoera, narokwa omuya nabarisia ng'a oyo agocha mapema, ngakora amang'ana ayio abasomba ba Nyasaye. Nkwebarera oboronge. Ring'ana eri kero Yeso antoria, nario nachete gokwana amang'ana aya ane ngokwana bobisi, nonya na abana bane nkabamanyia. Bono gaiga ase enka mong'ina monene ere tare gokomplain gose koemurungania ng'a omosubati oyo. Nagoreire ase akorokwa Sauti Mugirango, nere aka mbomachoge nasogete. Bono abwo Sauti Mugirango noo nare gokorera amang'ana ayio ane. Igo mwarenge amo? Ntwarenge amo, yaya. Oo, naboigo ekenyoro eke iga kerekio ase omenyete iga iga, Barabwo mbare gokonyora kogokora obotomani obo iga gose. Gonkwana barenge, lakini nabe omonyasegi okobarama ng'a mogwesibi buna ngwesibi nainwe mororekane korokwa abaya. Nkaba nkobanga narenge omo korwana chisegi ekiagera tindi monto angambe. Ngwateti monto akwane igoro ring'ana eri Yaya, iga. mbagosibia abakungu babo ba- ba- barabe buna ndabete nonya omogaka one nkonyegerera arenge amang'ana aye tare korora ng'a ninde bo. Bono ekero gwasoire ase enyiomo naboigo amang'ana aya agendereire ande ake ase efamiri yago ero abanto ba seino omomura oyo omino gose abana abamino abake barabwo mbaigwete eng'ana eye iga ande ake banyare koba bagokoboria gose banyare koba bagotebia ng'a goikera iga mbobe kaba iga na iga na iga. Bare gontebia omwana ominto ore omuya ninche. Abande nabwo barenge ababe, lakini inche banyanchete, ekiagera oborimo obo nabwate nare kobairera amang'ana y'oborimo, nagotebi nomuya ande. Bono barora inche nomuya, lakini abande babakwana, lakini inche nabamanyete ng'a omwana omonto nomuya, naende gachierete omwalimu, nomuya are. Ande ase oboamate, ekero omong'ina oyo omonene aigwete ng'a omosubati o kabere naro, ere ng'aki anyarete koba gakoirera eng'ana eye iga gato? Omong'ina oyo nang'ariganetie sana buya sana. Ekero nacha bwoye, nage an akang'agania buya agantebia karibu bono nabo are ko narenge buna moiseke oye ekiagera narenge omoke, abana barenge efamiri enke eye barenge buna bagisangi bane. Nabo tware gochiesa na abana abwo, abanto bagoeta baboria oyo ng'o oyo ning'o oyo ng'o omwalimu orentete omokungu oyo. Omoyo tari omoke, na inche bono ninamanyete ng'a bokungu ninki, lakini nabo namenyete enka eyio ng'ende mpaka ng'a buna naikerete iga. Igo ekero omanyete gwatotebirie ng'a nigo gwasokerete omwalimu, ande ake omwalimu one esukuru agosomete Nere akanyora nere gose onsometie esukuru naende noo andusetie esukuru. nigo akorusetie esukuru ase are konya koba gakogosomia. Eh. Nabo igo akanya koba kagokoira ase enka yaye. Ande ake eserekari ngaki eye konya terachaka kobwatia Yarenge yare ng'a kobwatia mwana ng'a mari ng'a omonto nkobasa are mwana. Amatuko aya agachete koba aya amagega. Aya namatuko amega. Bono kwanyare koba kogototebi omogano ase ensemo eye iga. Bono tiga tosoe ase omogano ekero gwasoire ekanisa, mbinto ki biria kwanyarete koba kogotiga naboigo kwanya ande ake omoyo okogong'usa naende otebe ng'a Gose ng'ina iga iga, gose mbere iga iga, because korwa ritang'ani ngwakabeire ekanisa buna kwanya gokote ngotera kwarenge, lakini ngokora kwarenge amang'ana aya. Ekero gwasoete ekanisa, binto ebi mbichieti konyara koba bikoirorera ase ebirengeri biago? Ase ekanisa gose ogotooreka? Ase ogotooreka. Ekero Yeso antooreti, naigwete ekina ng'a nomonyabibende. Amang'ana nare gokora abwo bisi nanyaorogetie, obotomani obwo nabwate, korigia amariogo ng'ite omogaka one. Kogoro gokwana amang'ana amange oborimo, oborianania, bionsi Nyasae nankonyete. Nkaorokia amang'ana ayio abobisi, nkagenda ekanisa yane nkabamanyia Yeso ontorie. Ing'o oyokomanya ase ekanisa na abarandi Ekanisa gose na abakanisa abarisia? yane, kera konya bakombeka sindagogi aria, nara abanto ba Nyasae, lakini inde nebibe. Nabamanyeti ng'a Yeso ontoririe, onyorire inde nebibe, komokondebeka sindagogi aa, igo onde omonyebibe. Nare kona-goteria abanto ekanisa iga mwana ominto. Bionsi namoeire Yeso, omoyo bwonsi narure. Oyio ogoteria abanto igo nere oching'ia arure, lakini egete mambia mono nonde nchagete sabasukuru bateba rota gaki nkoboka are, lakini inche naraire nkabora. Igo torarue nyomba mwao. Tindarua naye. Igo abanto nabange bare ase ekanisa baibisete ebibe ime babwate konyara koba bakororokanerwa baraberwe oborabu, banyare koba bakoitia ebibe banyare koba bakomokorera Nyasaye. Nabo igo omogaka oyo bono gwateba ng'a nkorigia kwarenge eriogo ogani konyara koba gokomoita, mwachete okamoa eriogo eri iga gose. Nabegete amachiko ase abanyensira, mbabase kong'a riogo rikobekwa monwe abagirangwa bachie gonsamba. Igo ntagete eriogo agotamboka akwe. Lakini rende esimba ya Yuda, eye ekorigia abanto chikanisa ime, naigwete eriogi ri'Omonene, nkaorokia amang'ana ayio abobisi onsi pi, nkaira omosaraba bw'Omonene Omwana o Nyasae akanyabera agansemia namanyinga ngachaka esabari enyia. Yeso oyio obeire omuya ase onde korwa ntoreti, nonye nenka nachi timanyeti nonye nenka nachiete, nachiete amo nomokungu o kabere. Ko nachia oo nario Nyasae ang'orokie ng'a abagwatana nenyiomo tibagosoa oboruoti bwa Nyasae. Naigwete ekina nkiagera inche gosoma amariko etabu y'omochakano nyore egoteba ng'a Nyasae agotonga omokungu na omosacha, nachire koba abakungu na omosacha. Nkaigwa ekina gekambua nkarora na omonyabibe ende ekiagera enyiomo na omokungu omosacha ekeene na Nyasae akorete Edeni igo. Ekero naigwa eriogi eri nanchete na omobende abasomba ba Nyasae. Nkaorokia amang'ana ayio nonye mama oria nachiire nachiete bwoye, namosabete amabera, Mama, nyabere Yeso ontoririe. Nachete bwoga iga, okang'arigania buya sana, okarwa nkamenya enka eyao, nonya na abana bane inche mama oyio nkonderera arenge. Nyasae aka ekero Nyasae antoria nari nachia gosaba mama oyo amabera, mama oyo agantebia iga, Rhoda aye nakwabeire. Nakwabeire omonto ntabere nomogaka oyo oyo iga one, oye. Momura oye. Omogaka oye. Omogaka oye. Eh, oyo bono inche mbwate nkoruga oyo one. Omogaka oria. Omogaka iga ntorakobwata Omosacha buya. omosacha oyio otobwate, agatebia Bono oyio are. Tata omino. Omata omwa omo omo omokungu babere na omonto naye osaba amabere na omokungu okabere omonene omonene. Omokungu omonene. Eh, lakini agantebia aye nakwabeire lakini mogaka oyo ere tingomwabera. Ase ki atamwabera? Eh, timbori tishwa Tachieti ekiagera kogotebia ninche ng'a- narenge omonyabibe nachete komosaba amabera ninche aberete. Mm. Ekero omogaka otaragenda komosaba amabera ninche akorete ki? Eh. Aberete. Nanyaberete akanyunyunta Mm. agantebia nakwabeire. Iga are kondoka omoisia omwana oye. Mm. Ase nkamoincha nkaigwa buya onyabeire. Ekero anyabera baka ekero natoreka, nkeyeba naende nonde. Lakini ring'ana ria Nyasaye, ekero naigwete ng'a Omonene one, gose natiekire komanya, ebi na ebibe nare gokora, naruete nkeyio. Okwaru okwarwa obwogo. Ee, naruete abwo bwone ase narenge. Gwateba gwateba ng'a nigo kwagorire oboremo ase Bono, ee, noo twarenge bakungu mbabere, ekiagera omosacha ekero ogotoreka. Omosacha gose ere mboyo are, Eh. mpaka ache enyomba yaye ase mboyo. Eh. Bono rende ase eng'encho natorekire, naende Eh. tinkomokora ebituma na mokaye onyabeire. Eh. Nyasae omosubati oye akanyabera, ekero anyabera nkarua enka eyio, Eh. nkamenya ase abasomba ba Nyasae batoregete buna ntoregete iga. Eh. Nkamera ororo emiaka ang'e kumi na moja. Eh. Na Nyasae achete kondoseria enchera, Eh. nkacha Nyansira, nkagora oboremo ororo. Eh. Abana abwo bane abwo nabwate nabwo baroseti, bagakwana ne chindugu chia Nyasae, bandugu bakandigeria oboremo, bagacha oo bagaakana chibesa, na onde nyansira nkobaka Yeso nganye Yeso ache. Amen. Bono iga iga kwanyare koba kogotebia ng'a nkwanyarete koba gokorwa ase enyomo yago, ande ake ng'aki obogima bwanyarete koba bokoba ekero kwarure ase enyomo. Yabete ekero yabete abande bare koboria narwarire, abande bateba ng'aki bono ere, mbono abana barikirwe nki ekiagera okora iga, lakini rende ase eng'encho inche manyete ng'a oyondusetie enka eria Yeso, nere omanyete ring'ana eri ng'a natiekire komanya bono nabo nkorwa ororo. Igo. Ekero bono ba mbakwana amang'ana amange, lakini Nyasaye nachete akandoseria, nkanyora ng'a mbana gokagera ng'a nomokungu obonde, Nyasaye akambeka nkaenda ngatiposi. Nkabatebia ng'a Yeso ntoriri, tari ng'a mogaka oyo tari ng'a arenge omobe, ninche narenge omonyabibe ase enka yaye, ninche na Yeso atoreti, nkabamanyia ng'a naye Tata Nyasae ko nagotigire nkei naye bwanche Yeso akore ki? Agotorie. Ekiagera Yeso agotoria onde bwensi naruete nkei na Omonene, Nyasae buna ambegete, nkaenda Katiposi, tokaigwa riruba ria Tiposi, egotebiwa omogaka mogoi. Tobwati omosa omokungu okorokwa Rota Kenyanya, naye Rota tobwati omosacha okorokwa John Wycliffe Mogoe. Bono ekero okorwa ase enyomba ekonyora abana bakure chisukuru gose Abana bado ee, maisukuru omwana bare. one omo omoke ekero nkorwa ase enyomba, omwana one naria akorire abiseni, arenge gosoma Kisumu ase chindege, naria nkorwa ororo, nari naruete ororo, Igo okonyora konya okorire tarari esukuru. konya okorire. Omoke. Omoke. Abana aba iga barabwo mbare goteba ng'a nkwenda tore ase tata gose togende komokwania. Tata ombana inche tindoseti mwana mochie oria. Eh. Yaya. Igo omochie oyo kwarenge lakini bana baria mbare Inche nare nkwamochire. korusia bana baria sinaigwete ng'ai naikoire abana. Eh. Inche Yeso ataboreti, bono abana nabatigete sobo nkabatebia nonya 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 nabanyorete, Eh. inche nachire na Yeso one. Iga abana barabwo nabo batigete ase Ee, omochie abana oria. nabo bare omochie oyio, nkarua ororo. Ng'a naki abana barabwo mbare kogotebia gose bono eke nkianyarete koba gekoba oyo nere tata, nto toito Abana abaibori ninse, babere amo. eh, inche nere, inche na abana abwo nororo, tindakora. Bono iga iga abana omanyete ekero ao omwana agokina, ande ake nkoigwa tore buya gose omwana nkoigwa are buya ekero akora ng'a oyo omama na oyo ntata, mbuya bagendererete mbuya bamenyete, Bono na- nkoragera bare. Barabwo mbare konya koba bagoteba ng'a nere buya. Abaibori amo bere amo buna enchera eyemo omoibori kera agotire abana, ngotaka bare bamoa bamokonya, babakonyera amo gose barora ng'aki mogendererete ase oboamo. Nabamanyeti ring'ana ng'a inche inwe ti inwe inwe more abana b'omokungu otari omonyuome, ekiagera nonye nare gotayaya tinyibore nkei nabo na onde bwensi are konyoria abana. Lakini ase eng'encho rende ntarenge omokungu omonyuome, Abana aba iga, ase nabanyorire nabatige bo. Abana abwo mbanchete bagateba, Amaene mama otoorigwe. Abana aba bakana nonye nekero bagocha kogora oborimo obo bagocha kombeka, ebatebete ng'a tiga tochi toe mama imani yaye, na Nyasae amokonyire, naende twarorire ogotooreka kwaye nokuya. Abana abane bakambeka ase ayio bambegete, bagateba mama bakera Yeso abwo oo abwo, oganye Yeso airane. Bono mbare nasuku mbare na omogoko ng'a natoregete nonya ekero bakong'akera esegi bagoteba mama mbuya mono ase ogotoreka kwago. Nimbwate abana abwo nabo bare. Igo ngocha bare iga iga Abana bakorora naende abana kwana bare aria barora na tata bonsi omwabo. tata omwabo nabo bare, abana abwo ngocha bare iga asende, nabarabwo baende abwo ase tata omwabo. Onde temomenyete nere iga iga? Yaya, Eh, abana nabwo ikorora. barabwo inche bekande ororo. Buya kegima ase ensemo eyio naende ndoche ng'a goikera iga abwo omorwere nkorakwera ase omotumoko omweng'e, na korwa iga abwo ntoirane tonyare koba tokorigereria omogano ime, ime ase ekanisa ande ake ng'a mbinto ki biria buna twanyara koba tokonyora ng'a ande ake nigo are konyara koba kagoika ase ekanisa, lakini ayare gokora chingaki chi'egesunte nigo arenge amabe mono, nabo eranyarekane ng'a naye nore ororo otaranyara koba kogokonyorwa amo na Yeso. Echi nechingaki chi'omoerio obwenerete konyara koba kogoitia ebibe biago, naboigo onyare koba gokomoiraneria Yeso, inde onyare koba gokomokorera emeremo buna ebwenerete. Ekero gokomunya goika ase omotumoko omoing'e, naboigo ning'ende gochaka iga, inde togenderere amo nomogano oyio ase enchera y'ogoika naboigo ase ensemo y'omoerio kegima ase omogano bw'oborori bw'obogui.